bantwana bakaThixo azi neNkosi ngokwayo ngoba kuthiwa ubuya yazi uyamazi uThixo iNkosi yethu ifuna nawe uhambe ngolahlo yahamba yona yathi ngoku ijikelezwe zintshaba ewe ziphethe ngezandla bancama uPetros lo wakwakhupha isabile waqonda sayiyekela nje inkosi sayizama endaweni okoba inkosi ithi hlasela yasike yajuka athi hayi edabi asilolanya amen thathe kufanele ulibuyisele wathi ngenxa yoxolo lo uzahambe ekhalaza ngabo makayithathe la ndlebe ayibuyisele hey mama afuna ntoba ayikho nendlela ovula ityala malibonke igama lenkosi so ifuna nathi samane siqandana sawubona ubani ungcambile umane uthi hayi khawume kancinci osukathi omnye asukuligwala gqitha uthi hayi mzalo nema kancinci uyayazi le nto funeka ingene kanjani ayilulanga ayimnandanga lanto kuthiwa wonke umuntu ozapha uyadonswa ayincanga into okudonswa komntu usakukho umuntu oyikhethayo nditsho nabanye bakhe bafike phaa kuthi elokishini bafike nje bathi yho ayipholile ewe kona kuyathethwa kodwa ayinandanga manto zingxaki apha ipholile izasuka ngqokola la madoda phaya abe nezinto azingaveli ezingoma zimnandi abantu bangxamele ukuxhumaxhuma iyalibazisa ke loo nto yobumnandi kodwa le yokoba uhlale phantsi ucikide iyakha malibonke igama lenkosi sasinjalo ke sisezindaweni zikaKristu owayethe gezelwa tsicelwa angaphenduli into kodwa into yona wayengayijiki okokuba yena unguye athi ndawutsho isenzo esifuneka hambe kuso hayi wayengajiki sona kanye anditsho hayi wayengafuna into imisayo ubehamba uyahamba ubuyabuza uyahamba uyathi hayi nawutsho amen malibonke igama lenkosi kwezinye ngakwenzela uxolo nje yazi into yoba wenzela into yoba suba kude sondela malibonke igama lenkosi yilaa nto similiselwa ke into yoba masibe nenhliziyo ezithobekileyo simamelane abazalwane ngoba uyasuka inkulu ethethwa ngabazalwane athi umzana ndizanga zawuthetha apha ndizohlala phantsi ndimamele ukuze ndifumane okwam ukwakheka amen malibonke igama lenkosi futhi ke xa kunjalo unayo laa ntobeko uthi uyifumane omna ndiyiphazama apha kanti le nto inje awulindeli awunobuza kubani ayifuni abantu babini okanye bathathu uthi wayiva into obuyayiva wena ubheke ujonge aba amen asuyenza loo nto malibonke igama lenkosi eKapa usidwento wake wathi thatha isigqibo wasuka phuma ngomnyango wemka uthi hayi into engamandla bengafuna ujonga usobeni usibali wathi sisigqibo ndodwa athi yes amen ayifuni kwabiya kulibezisi bakajonga utshomi ubonde lona njengoba kuthethwa uyanqwalana uthi uba ubuso onqwelo wambona kanqwala sosume nawe ubuwedwa uThixo ukubizela into yokuba uzawuphinda ubuye uye kwakwaba bantu uthi hayi le nto nithi nina bekugezwa phaa hayi ndivisisile mna into xa izana lo mntu umqhelileyo uyithatha lula loo nto uyiva msinyane ngaphezu kwento ethethwa ngomnye umntu ingathi nje uyagwampula uyagqumelela nje so xa kubuye yena aphume phaa alungiswa aphindele phaa hayi bazammamela aba bantu baphaa bayazi wayesuka apha bamamele ngomonde amen so kuhle nje into yokokuba xa usiva wena thatha isigqibo wedwa awuzawubuza ebantwini amen xa sikungqinto oba ndivile le nto malibonke igama lenkosi xa kugqibezele nje mzalwane ninokuzeka kade umsini ninyamezelane nisenziwa luthando amen nazo bazalwane yavana nto yoyitabezelana ithetha ukuthi akumnandanga amen kakuthani kunyamezelana kukho into ebuhlungu efuna into bashukuma nakunyathelwe awudumane uhlala ubhekabheka uthi uqonto oba mante ndiyitswala inyawo kodwa kufuneka sinyamezelane sonyathelwe amen unyamezele ungamjovi asuke phezu kwakho amen kuthiwa ke funeka sibe nonyamezelwane sike kuthi nqando abazalwana akathi hayi yena ukhubeka kwalapha akukhutyekwa apha umzalwane
umzalwane bekwambona ekhubekile kuthiwa ityala likukhubekileyo Amen. kuba ichaza ubuwiki bakhe nongazithathi izixhobo kuba uThixo akho nto angazisanga yona uthi funeka uba abantu bavakatshelwe ngazo zonke izixhobo ukuze noba usathane uvela ngeliphi iqhinga uvele umile umzalwane ke ngoku owiki usathane ungena ngaye yena waleli ngathi umoshwapha kanti nguye lo uwiki kangoba iNkosi yona ngokwayo ithi ngeke litshone ilanga wena usaqumbile malibonke igazi leNkosi igama leNkosi Amen. Zazo zinto abazalwane kufuneka sigwale usathana angangeni ngawe afumane igepu kuwe ngoba ungabugcwalisanga ubuzalwane bakho ukuze ke ngoku ibe nguwe ohlupha abanye abazalwane kodwa loo nto ibalele ingathi nguwe luhlutshwayo usathana ucebisa ngolo hlobo awufunwa awubona indlela aphethe ngayo ngeke uphume ngaphandle nemzalwane woyisiwe kukhona ngabe ungabeka ityala usithi hayi obani obani andithathanga obani obani mandenza le nto obani abanifuni qha thina sazi into yoba woyisiwe kukholwa ngoba ukholwa kuba wenze le nto uThixo anike yona uba kuvela loo nto uthi banonyamezela uba kuvela intshutshiso uthi soze umzalwane ndimyeke athwalise umthwalo ongaphezu kwamandla akhe so yonke into ezamehlela umzalwane ingangaye qha uthi uThixo yilwe ibinzima unako ukuyifunula ibibuhlungu unako ukuyinyamezela ukuba ke ngoku wena ufuna ukukholelwa kwelo lizwi woyisiwe kukhona ayifuna umzalwane behlupheka abantu itheni ngathi baphuma ngama itheni ngathi ndim lo ugqophe abantu nomnye umzalwane athi hayi abantu bakhomba kubani hayi benza nje zafumanisa into yoba nalo bani uyena mntu usetyenziswa nguThixo bafuna udama laa moya azoda nam ndizophinda ndithethe kakhulu kuba abantu abingathi bakhubeka apha kum hayi sukuma ngenkosi yayililitye lokukhubekisa malibonke igama leNkosi kuthiwa ke sizeka kade umsindo sibe nokakunyamezelana phaa kumaKolose kuthiwa nokuba ubani uva enento ngakumi uthi mxolele indim ke ngoku ndibe nento ngakuwe kodwa kuthiwa mna mani ndikuxolele ngoku wena unendim ondonileyo mna mandikuxolele oloo nto ithetha ukuthi ndihlele apha ezwini leNkosi uba mandenze njani xa kuze loo challenge zakum funeka nditheni iNkosi isinikile zonke ezo zinto singaziboni isizathu sokukhubeka komzalwane malibonke igama leNkosi so ngezi zinto ke bazalwane iNkosi ithi kwezi zinto sidlileyo apha singonwabi suke silale nazo funeka ngokuzibambelisise uyazi into yoba funeka uzidlulisile sukonwaba phinde ufike omnye umhlangano ungekazidlulisi malibonke igama leNkosi khumbulani kaloku bazalwane kuthiwe nina niyityuwa yehlabathi uba ityuwa ithayabo inasango yothwana uvakalisa uyayibona ke ngoku sawuhlala thina sithi sisindisiwe sihlale thina singabazalwane kodwa suke xa kufika ixesha sibalelwe ngaphandle ngenxa yokokuba uThixo uthanda ihlabathi waze wena awafuni ukuya ehlabathini malibonke igama leNkosi ngoba umzalwane othe wawuthanda umphefumlo wakhe uzalahlekelwa ngoku kodwa ubusuke wolahla umphefumlo wakho ngenxa kaThixo unqame neepetroli zakho